Iti Region 2 na lista ti Nueva Vizcaya Disaster Risk Reduction and Management Council for Agriculture ti 202 million pesos at danyos iti sektor ti agrikultura gapu iti tikag. Ijay Matbatanes, maiparitan ti panagsarungkar dagiti bisita iti nagdudu mga isla ti Itbayat kalpasan nga impaulog ti mayor ti Pamilin. Apay nga ta. Ada detalyin Dayan Monica Tukay. Iti Nueva Vizcaya, agarang 202 million pesos ti danyos nga intunda ti tikag iti sektor ti agrikultura, manipod Enero aging Mayo gapoy ti kaawan ti napigsa at todo. Sigun iti Nueva Vizcaya Disaster Risk Reduction and Management Council for Agriculture, ti kadakalan a danyos ket manipod iti mais nga agatan iti agrup 180 million pesos, nga adaan kalawa a 1,897 nga hektarya, pakairamanan ti high value crops nga agatan iti agrup 14.33 million pesos, ken 8.1 million pesos iti talon tinatnateng. Kang runaan nga apektado ti ili ti jadi, gaputa di manon ti 974 kalawa nga hektarya ti mais ti awanan ti apit, ken manamnama amanayonan pay kadagiti sumaruno a bulan. Magoy-goyogoy dagiti manalon a dagos da nga i-report ti tunggal municipal offices da, iti kasasaad da tapno maipaayan da iti kaskanan at tulong manipod iti gobyerno. Naipaayan dagiti manalon manipod iti nagduduma a pasat ti Cagayan Valley iti Bini, ang maaramat iti wet cropping season babaan iti Department of Agriculture Region 2, may tunos iti masagana Rice Industry Development Program. Dagiti benepisyaryo ang nakaawat ket dagiti manalon ang nakarehistro ng agmulmula ti pagay iti Registry System for Basic Sectors Agriculture, kabinadang dagiti tunggal munisipyo para iti schedule ti distribusyon. Imunan ang nakaawat iti hybrid seeds ti sumagmamano nga ili iti Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela, ken Cagayan. Manamnama makaypaypay ti ahensya iti daddu mga ili, tapno at adu ti agnumar a manalon ken mapaduras ti produktibidad iti probinsya. Ken iti Quirino, naisayang kat ti umunang aldaw ti alay sa masa 2026 no sa dinno tampok dito'y dagiti nagduduma a programa ti probinsyal a gobyerno, ang makatulong ka dagiti umili, amang papigsa ti pagbiyagan, serbisyo, infrastruktura, ken panangaluwad iti aglawlaw. Nang ipaayda ka dagiti umili ti agricultural inputs, fingerlings ken livestocks, ang makatulong ang makaypaay iti kanayunan a pamasterkan. Naadaan pa iti diskwento caravan ken serye ti inaugurasyon, iti nagduduma a baro a pasilidad anay pasdak. Ken iti Batanes, papartengan ti LGU Itbayat ti paglintagan may naig iti amin at tourism activities, kenhaan nga otorisado a panagbisita iti Mavulis Island, Shayan Island, Ditaram Island, Dinam Island, Ali Island, ken Masinga Island babaan iti Executive Order No. 87. Panggap tinasaw a pamili na limitaran ti panagsarak dagiti turista may papan iti recreational activities. Panagusar iti drone ken dadumapay, gaputa limitado lang dagitoy kadagiti opisyal nga aramid iti gobyerno, military operations, ken lehitimo a panagkalap iti lugar. Naipatungpal daytoy tapno masigurado ti kinatalged ti publiko. Masalakniban dagiti lugar nga adaan iti natural ken cultural akay papanan. Ken matungpal dagiti agdama ako security protocols, babaan ti panakitinulong ti Armed Forces of the Philippines. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.